Multiplicación de polinomio por polinomio. La multiplicación de polinomios puede parecer complicada, pero es bastante sencilla una vez que entiendes el proceso. Aquí te lo explico. Los pasos para la multiplicación. Toma el primer término del primer polinomio y multiplícalo por cada término del segundo polinomio. Repite este proceso con cada término del primer polinomio. Agrupación. Escribe todos los términos resultantes uno tras otro. Simplificación. Combina dos términos semejantes sumando o restando sus coeficientes. Vamos con un ejemplo sencillo. X más 2 por X más 3. X por X igual a X2. X por 3 igual a 3X. 2 por X igual a 2X. Entonces 2 por 3 igual a 6. Entonces tenemos que X2 más 3X más 2X más 6 nos da a X2 más 5X más 6.